Hai hai hai, assalamualaikum teman-teman. Berjumpa lagi kita teman-teman. Wow, seperti biasanya kita menemukan mainan lagi nih teman-teman. Widih widih teman-teman, kita menemukan sebuah mikroskop teman-teman. Ini untuk melihat benda-benda yang kecil ya teman-teman, seperti virus, bakteri dan berbagai macam lainnya ya teman-teman. Selanjutnya di sini ada, wow, ini ada kuda poni teman-teman. Oke, selanjutnya kita menemukan buah lemon teman-teman. Wih, wow teman-teman, kita menemukan sebuah mesin kasir teman-teman. Wih, mantap. Wow, kita menemukan sebuah sosis teman-teman. Widih widih. Di sini ada alat pemanggang roti ya teman-teman. Wih, siapa di sini yang suka sarapan roti? Oh, kita menemukan sebuah pizza teman-teman. Widih widih. Oke teman-teman, kalau begitu sampai jumpa lagi ya teman-teman. Dadah.